Oglasi šumskih novina Odlomci Branko Ćopić Izišle kažu novine šumske Štampane senkom finom Crtane perom slikara sunca Šarane mesečinom Hoćeš da vidiš malčice samo novinu ovu znanu Iz nje sam juče nešto prepisao Čitaj oglasnu stranu Vukov oglas. Vučinić Vujo, pevač na glasu, znaju ga dobro svi koji pasu, peva operu Tosku. U tihoj šumi zeleni bor osniva moćan pevački hor, muzičko društvo Kosku. Jaganjce najpre poziva, zna se, s njima prekida rat, magarce konje može i prase vujo veseli brat li oglas u gustoj travi nadoma kreke kraj neke staze uske našla sam sinoć u sami suton pero gospođe guske neka se guska u šumu svrati da joj ga tetka vrati sastanak u pet sati Medin oglas Mrkonjić medo iz gluve dolje, zverka mekane duše, moli pčelara za nauk mudri kako se pčele guše. Savet se hitno prima pre nego dođe zima. Jazavčev oglas Ozbiljnog druga jazavac traži da dele krasan stan jazbinu ima toplu i tihu zgodnu za zimski san lepše je nema da pališ sveću ježa primiti neću oglas divlje svinje ja divlja svinja brljanić brlja javljam svima da znate nikada dosad ručala nisam na knjizi đaka mate Otkuda priča o tome kruži, koli me tako svire potuži. Sovin oglas. Pticama dobrim ovim se nudi odličan tumač snova. Dolazim noću u svako doba čarobnjak mudri sova. Oglas mrava. Pred kišom juče svojim listom Sakrime me cvetić plav. Zato mu javno odajem hvalu, učtiv trudbenik mrav. Stršljenov oglas Stršljen se javlja da Megdan deli s bubamarom, hrabrim burkom. Ako je junak, nek sutra dođe sastanak pod pečurkom. Kobilin oglas. Požuri vuče, dugo te tražim, pola sam šume obila. Da ti kopitom poškakljem zube, volite strina kobila. Kravin oglas. Javite vuku, živa sam, zdrava, dobro se čuvam, erina krava.